Okay, friends, a very good evening to all of you, whosoever has joined this. So, as I have already told that this session is about the plant nutrition deficiency. मैंने जैसा कि आपको बताया था ये सेशन जो प्लांट न्यूट्रिशन डिफिशियंसी से रिलेटेड है, जो कि एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए। जैसा आप सबको पता होगा, एक या दो या तीन क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछ लिए जाते हैं इस टॉपिक से। एवरी ईयर, हर ईयर पूछा जाता है इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन। तो एक या दो नंबर जो अगर आप ऐसे देख रहे हो तो इट विल बी नॉट इम्पोर्टेंट, बट यू नो दैट 0.25 मार्क्स से भी सिलेक्शन होते हैं और नहीं होते हैं। तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि एक एक मार्क्स नहीं, 0.25 मार्क्स भी इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं आज के सेशन को। तो बिफोर दैट I would like to tell you that whenever we study this topic, okay, the questions asked in the NABARD are mainly from three different parts. When you'll see the previous year question, the first is the questions are from deficiency symptoms. The next is your toxicity symptoms, okay, इसको हमने एक में क्लब कर दिया है. And the next is your name disease. Name disease से generally ज्यादा questions नहीं आए हैं अब तक के examination में. Mainly they have focused on this deficiency and toxicity symptoms. ठीक है, और यूज से रिलेटेड इन दोनों से क्वेश्चंस रिलेटेड जो आपके नबार्ड में पूछे जाते हैं. डिफरेंट जो न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल है उसके यूज क्या है, और डिफरेंट जो हमारे न्यूट्रिएंट्स है उसके सब deficiency से क्या symptoms plant show करता है. Those questions are asked in the examination. So we can divide whole topic into three parts. First is your deficiency and toxicity symptoms. Next is your name disease, and third one is related to use of different nutrients. Okay, so NABARD asks generally question from the first and the third part. Name disease they generally do not ask, but we'll cover this also in the upcoming session, right? So as we do every day, we started with the question series. Okay, the first question is in front of you. Interveinal chlorosis in older leaf is related to deficiency of. You can comment in the comment box so that I can see everybody is giving A, nitrogen. Interveinal chlorosis in older leaf is due to deficiency of. It's coming out to be A. Abhishek is saying C, magnesium. A, Shivangi is saying A. Try to read the questions properly, then you will be able to mark the right answer. Questions को ध्यान से पढ़िए. I will also tell you to how to sort it out. I will also tell you how to sort it out, the different options. ठीक है. A and C. Maximum are saying A and C. Dhirendra is saying nitrogen. Vinit is also saying it's magnesium. Anand is saying magnesium. Okay, so now it's coming magnesium. Starting you were saying it as nitrogen. So अब आप आंसर बता रहे हैं क्या है, मैग्नीशियम. तो आप इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें. ठीक है, कैसे करें आई विल टेल यू. देखिए जो पहला ऑप्शन है, आप देखिए यहाँ पे जब क्वेश्चन पढ़ेंगे, व्हेन यू विल रीड द क्वेश्चन आई विल स्टार्ट एक्सप्लेनिंग. समबडी पीपी इज सेइंग, समबडी इज सेइंग आयरन. सो व्हेन यू विल रीड इट इज सेइंग अबाउट द ओल्ड लीव्स. ठीक है, whenever it comes to the older leaf, तो older leaf से आप किन चीजों को रिलेट करते हैं. whenever we tell about older leaf, so older leaf में किसके deficiency symptoms को देखा जाता है. older leaves में whenever we see, yes, Rohini is saying right, mobile, NPK MG MOKCl. very good आनंद. तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा वो किससे होगा, N या MG से ही होगा. बाकी सारे ऑप्शंस आप निकाल दो. यहाँ पे S तो होगा ही नहीं, आयरन भी नहीं होगा, कैल्शियम भी नहीं होगा, क्योंकि इट इज सेइंग अबाउट ओल्डर लीव्स. सो ओल्डर लीव्स में हमेशा आपके डिफिशिएंसी सिम्टम, जो अभी किसी ने मैसेज किया है, जैसा कि मैंने YouTube में पहले वीडियो डाल दिया है, अगर आपने नहीं देखा, सो यू कैन गो थ्रू दैट वीडियो. दैट व्हेनेवर ओल्डर लीव्स इज देयर, द आंसर विल बी फ्रॉम NPK, दैट इज फ्रॉम प्राइमरी एलिमेंट्स एंड न्यूट्रिएंट्स है, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम, मैग्नीशियम, मॉलिब्डेनम एंड क्लोरीन. NPK MG MOCl, इन्हीं से ओल्डर लीव्स में हमेशा सिम्टम शो होंगे. ठीक है, तो आप इसी से पहले ही आप हटा लेंगे ऑप्शंस में से. ठीक है, क्या क्या हटा लेंगे, सल्फर, आयरन, कैल्शियम होगा नहीं. ए एंड सी में से आंसर कोई हो सकता है. तो नाइट्रोजन यहाँ पे क्यों नहीं होगा. जब भी हम नाइट्रोजन की बात करते हैं तो जनरली जब इसको क्वेश्चन के फॉर्म में पूछा जाता है, आप याद रखिएगा, यू ट्राई टू रिमेंबर दैट व्हेनेवर नाइट्रोजन इज टॉक्ड अबाउट, इसमें हम क्लोरोसिस की बात करते हैं. वी टॉक अबाउट द क्लोरोसिस ऑफ द होल लीफ.
Okay, intervenal chlorosis is term used for magnesium, zinc, iron. Nitrogen, we generally do not use the term intervenal chlorosis, we use the term chlorosis. So right answer for this question will become C, that is magnesium. Whosoever has told it C, this is right. So I think this is clear how to sort it out the different things. Now coming on to next question. Intervenal chlorosis of young middle leaf with rosette formation is due to deficiency of Rahul. It will be very clear to you if you go through the video in the YouTube already uploaded by me. ठीक है, वहां पे कंसेप्ट क्लियर कराया गया है, वो आप देख लोगे तो आसानी होगा. Next is intervenal chlorosis of young middle leaves with rosette formation. Answer is coming to zinc. Answer is coming to zinc. Everybody is saying zinc. Yes. आपने keyword, as I said in the earlier sessions also, that whenever you are solving the different type of nutrient deficiency questions, you always try to pick the keywords. Yes, Shubham is saying it right. Rosette is the keyword here. तो रोजेट से जैसे ही आपको रोजेट दिख गया तो फिर आपको कुछ देखना ही नहीं है. Whenever you see the keyword, और middle leaves भी एक यहाँ पे keyword है, तो your answer will be zinc. कुछ आपको सोचना ही नहीं है. रोजेट आ गया तो आंसर आपका जिंक हो जाएगा. वेरी इजी क्वेश्चन. रोजेट वर्ड से आप कर सकते हैं. तो जिन लोगों ने भी मेरे पहले सेशंस को नहीं देखा है रिलेटेड टू न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी, मैं उनको बता देना चाहूंगा. आई लाइक टू टेल यू दैट व्हेनेवर यू come across the different questions related to nutrient deficiency, you try to pick the keywords. What are the keywords mentioned in the questions? Then you will be able to answer the questions very easily. Coming on to now question number 3. Intervenal chlorosis of younger leaves with eventual bleaching is due to deficiency of. Prasad is saying E chlorine. iPhone is saying E chlorine. सी यहाँ पे आप फिर से देखिए, यंगर लीव्स के बारे में बात हो रही है. ठीक है, यंगर लीव्स के बारे में बात हो रही है. सो वी कैन सॉर्ट इट आउट. व्हेनेवर वी टॉक अबाउट यंगर लीव्स, देन ओके सी आयरन आयरन. ओके, you try to solve within yourselves first, then I will explain how to eliminate the options from here. Iron, maximum of you are saying iron. Okay. Okay, so right answer is iron here only. Deepa is saying iron. Saurav is also saying iron. Nisha is also saying iron. Pulkit is also saying iron. So it's very clear. We are talking about share of younger leaves. Okay. Whenever we are talking about of younger leaves, the option number A will be eliminated because option number A is nitrogen. So यहाँ पे क्या होगा? We cannot take this because it affects the older leaves. Magnesium is also eliminated because whenever we talk about younger leaves, magnesium cannot be because magnesium affects older leaves. Whenever we talk about chlorine, okay, chlorine is also affecting the older leaves. Chlorine is also affecting the older leaves. So options आपके पास दो ही बचते. You are left with the two options, that is iron and zinc. So in iron and zinc, in the both options you see the intervenal chlorosis. Okay, iron and zinc, you see both the intervenal chlorosis, but you with zinc the options comes the middle leaves. Okay, so plus bleaching effect is also there. Bleaching means whiting of leaves. Whiting comes with zinc also, whiting comes with iron also, but since the leaves are affecting the younger leaves, not the middle leaves, so answer here will be iron. ठीक है, intervenal chlorosis in younger leaves plus bleaching. यहाँ पे कीवर्ड आप याद रखिएगा, bleaching is the keyword, आपको याद रखना है. आप यहाँ पे डायरेक्ट आयरन आंसर मार्क कर सकते हैं if you remember the keyword. Now coming on to question number 4. Intervenal chlorosis of younger leaves while rest of the plant is green due to deficiency of. Nobody is answering. Intervenal chlorosis of younger leaves while rest of the plant is green. It's coming Mn. Magnus, Tej is saying Mn. Soham is saying Mn. Right. Okay. Anand is saying also Mn. Most of the answers are coming it as E. Okay, fine. So Deepa is also saying Mn. Shivangi Mn. Right. Very good. The answer for this question is Mn only. That is option number E. So whenever you
come across these words, you try to remember these words whenever they give in your examination these words, that is, it affects the rest of the plant. Okay, while rest of the plant remains green, you can note it down. You will mark your answer as manganese. Rest of the plant is green. This is the key sentence here. The answer will be manganese. ठीक है, तो इन keywords and key sentences से आपको याद रखने हैं. एक दो बार जिनको ये clear नहीं हो रहा है because you have not gone through the previous video of my YouTube, तो उसको आप देख लोगे तो ये काफी चीजें क्लियर हो जाएंगी. उसके बाद अगर आप फिर से YouTube में से देखोगे तो यू कैन रिमेम्बर इट फॉर अ लॉन्गर टाइम. ठीक है, जिन्होंने देखा है दे आर आंसरिंग इट वेरी इजीली, दैट्स व्हाई. Rusty appearance of wheat is due to deficiency of. Rusty appearance of wheat is due to deficiency of. E. Chlorine. Vinit is saying E. Chlorine. Navneet is saying E. Anybody else? Saurav is saying A. Sherlock is saying A. Okay, see, whenever we talk about the wheat, deficiency symptoms in wheat, the only one element or nutrient you must remember for the wheat is your chlorine. Okay, wheat की जब भी बात होगी, deficiency symptom की बात होगी, तो वहाँ chlorine की बात होती है. You can note it down because wheat is the indicator plant for measuring the chlorine deficiency also. जब भी क्लोरीन की मात्रा कम होगी, whenever the amount of chlorine is less in the soil, then the wheat will appear as rusty. Rust is a disease due to fungus, but due to deficiency of chlorine also, the wheat plant appear as rusty, means brown patches. You can view as brown patches in the wheat plant. So जब भी wheat की बात होगी, you can remember now onwards that it is related to chlorine. So rusty appearance of wheat is due to deficiency of chlorine, right? क्लोरीन होगा, आंसर ई होगा यहाँ पे, याद रखिएगा आप. Coming on to question number 6, plant becomes sensitive to disease infestation and starts lodging is due to deficiency of. Very important question. Plant becomes sensitive to disease, कीवर्ड है यहाँ पे, lodging दूसरा कीवर्ड है. Pulkit is saying potassium, Navneet potassium, Prasad is saying potassium. Okay. Anybody else with different answer? Potassium. Okay, so all of you have remembered this keyword that whenever the lodging word is there plus disease infestation is there, जब पोटेशियम की मात्रा कम हो जाती है, the amount of potassium is less, then the plant is prone to disease. Okay, because potassium enhances the resistance of plants to different disease. So जब भी पोटेशियम कम हो जाएगा तो प्लांट में इन्फेस्टेशन होने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी और प्लांट का जो स्ट्रेंथ होता है, क्योंकि वहां पे डिजीज से अफेक्टेड हो जाता है, मान लीजिए आप इस तरह से रिलेट कीजिए, तो वहां पे प्लांट का लॉजिंग होगा. लॉजिंग मींस प्लांट कैन फॉल डाउन, दिस इज द लॉजिंग इफेक्ट. तो लॉजिंग और डिजीज इन्फेस्टेशन कब होगा? पोटेशियम के डिफिशियंसी से होगा. ठीक है, नाउ कमिंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 7. Chlorosis, then it will lead to browning, then ultimately it will lead to necrosis of older leaf is due to deficiency of. Older leaves आ गया. See, the option is question is older leaves है, तो आप किन किन ऑप्शंस में एलिमिनेट कर सकते हैं older leaves को देखते हुए? Amit is saying A. Okay, Shivangi is saying calcium. See, older leaf is being asked in the question, so calcium you cannot take it as the option. Calcium नहीं होगा because older leaf calcium generally affect नहीं करता. Magnesium, Sandeep is saying, Anand is saying magnesium. Okay, Abhijit. Yeah, it will be available to you. It will be available to you. I'm recording this session. Abhishek is saying D, magnesium. Pranav is saying D, magnesium. See, whenever the question is related to you again see all the key terms of this question has been given
okay, already in a clear way. First is a chlorosis, then it will lead to browning, and then ultimately it will lead to necrosis of older leaves. So whenever we are talking about older leaves, the answer will be from NPKMG. Okay? Calcium we will eliminate because calcium does not affect the older leaves. So answer will be from NPKMG. Now we have read in the first, I have the notes, whatever I have given to you. If you have read that properly, that browning and necrosis जो होता है, it is related to your nitrogen. First the leaf will become green, then ultimately जब chlorophyll और वहां से खत्म होते जाएंगे, तो जो leaf होगा आपका brown होगा. Lastly that brown leaf will turn into a necrotic leaf, means वो dead हो जाएगा. ठीक है, तो यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा क्या? नाइट्रोजन. याद कर लीजिए इन कीवर्ड्स को आप. These are related to nitrogen. Chlorosis, browning, and necrosis of older leaf is due to nitrogen only. Next, ragging and sticking of leaves is due to deficiency of. Ragging and sticking of leaves. Keywords are ragging and sticking. Keywords are ragging and sticking. किस डिफिशिएंसी से होता है, किस न्यूट्रिएंट की डिफिशिएंसी से होता है? वेरी इजी क्वेश्चन, कोरिलेट भी आप कर सकते हैं. नो आंसर इज कमिंग एट. अमित डी मैग्नीशियम, पीपी सिंह कैल्शियम, अभिषेक इज सेइंग बी पोटेशियम, शुभम इज सेइंग कैल्शियम, विनीत इज सेइंग पोटेशियम. सी देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कोरिलेट कीजिए. देखिए आप आज के बाद नहीं भूलोगे इस चीज को. लीव्स जो है स्टिक कब होंगे? लीव्स स्टिक कब हो गए? व्हेन लीव्स विल स्टिक टुगेदर विथ ईच अदर. ओनली व्हेन द लीव्स विल फॉल अपॉन ईच अदर, मींस अपने स्ट्रक्चर को वो संभाल के नहीं रख पाएंगे. द लीव्स विल बी अनेबल टू मेंटेन देयर स्ट्रक्चर एंड ड्यू टू देयर डिस्ट्रप्शन ऑफ देयर बैकबोन the leaves will come upon each other. So due to that the leaves will stick okay with each other. तो आपने पकड़ लिया अब इस चीज का, भूलोगे भी नहीं. Everybody now is saying answer is calcium. Structure is due to calcium. Yes Shubham, you have told the right answer earlier also. You have got the point that sticking of leaves and ragging of leaves is due to deficiency of calcium. You will now remember forever in your life. You will not forget this. So question number 9, growing tips of roots and leaves will turn brown. This is again a question related to keywords. This is given in your notes. Growing tip of roots and leaves will turn brown. I have told about this in earlier session also. That's जो हमारे रूट के टिप होंगे वो ब्राउन किसके डिफिशिएंसी से होते हैं? शिवांगी सिंह ई कैल्शियम, विनीत इज सेइंग कैल्शियम, आईफोन इज सेइंग कैल्शियम, जतिन इज आल्सो सेइंग कैल्शियम, शुभम नो इट्स नॉट नाइट्रोजन, इट्स कैल्शियम ओनली. यहाँ पे आपका कैल्शियम ही है. ठीक है, कैल्शियम से ही जो रूट के टिप जो होते हैं, टिप ऑफ द रूट बिकम्स, ठीक है क्या, ब्राउन. तो आपको याद रखना है यहाँ पे कीवर्ड यही है, टिप ऑफ रूट बिकम्स ब्राउन ड्यू टू डिफिशिएंसी ऑफ कैल्शियम. पेन पेपर है तो जैसा जैसा मैं बोल रहा हूँ कीवर्ड्स आप नोट करते चलिए क्वेश्चन के साथ साथ, बाद में भूल जाओगे, इन कीवर्ड्स आपको याद नहीं रहेंगे. क्वेश्चन नंबर 10, इम्पेयरमेंट ऑफ फ्रूट एंड सीड प्रोडक्शन ड्यू टू डिफिशिएंसी ऑफ. ठीक है, जो फ्रूट एंड सीड का जो प्रोडक्शन है वो इंपेयर्ड हो जाता है, दैट इज नॉट अप टू मार्क. क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर क्या होगा? पोटेशियम. ओके, पोटेशियम. राहुल इज सेइंग बी पोटेशियम, शोम इज सेइंग फॉस्फोरस, तेज इट्स सी, शशांक इज सेइंग डी मैग्नीशियम, Raja is also saying nitrogen. Okay, so friends, a mixed response from all of you. So आप keywords को याद रख लीजिए. फिर से आप upcoming examination के लिए, आपके upcoming examination के लिए आप याद रख लीजिए, impairment word दिख जाए और fruit and seed के production से related हो ये, तो आप वहां पे क्या मार्क कीजिएगा? ठीक है, याद रखिए, that is K. Potassium will be the answer. Potassium answer होगा वहां पे. ठीक है, आप मार्क कर लीजिए potassium. Yes Shiva, you are right, it's potassium. Impairment of fruit and seed production, ठीक है, is related to potassium. This is the keywords. 2-3 दिन देखोगे इन keywords को तो अपने आप आपको याद हो जाएगा. You will not confuse later on. Slow stunted growth with purple colored leaf is due to deficiency of. Slow stunted growth, ये तो सब आंसर देंगे. Nobody will make a mistake in this.
C phosphorus. Okay, phosphorus, phosphorus. P for phosphorus, P for purple. PP, it's not nitrogen. Very easy keyword is for this. P for phosphorus, P for purple. दोनों को relate करके you can remember. P for phosphorus, P for purple. You will not make a mistake for the next time. So that was question number 11. Now coming on to question number 11 is repeated, I think. Chlorosis of older and middle leaves with rolled leaf margin is due to deficiency of. Chlorosis of older and middle leaves with rolled leaf margin. Here keyword is rolled leaf margin. Tej is saying molybdenum. C molybdenum. Okay, so answer is mostly coming molybdenum. Anand is also saying molybdenum. Okay, so answer for this question is, yeah, it's molybdenum. Molybdenum is the right answer. Molybdenum is the right answer. Rolled leaf margin. Okay, and both older and middle leaves are affected. The answer will be your molybdenum. Question number 12, reduction in yield of crop and abnormal development of growing points. Here the keywords is abnormal development of growing points. Abnormal development of growing point is related to. In zinc, it is related to middle leaves. In zinc, it is related to middle leaves. Many authors say it as older and younger leaves both, but many authors say it properly as middle leaves. Okay? Reduction in yield of crop. Okay, abnormal answers is coming as boron, E calcium. Shivangi Singh C boron. Okay, okay, many of you have got it right. The keyword you have got it right, that is abnormal development is always related to boron. Abnormal जब भी word दिखे, so it is related to your boron only. आपको याद रखना है. तो right answer for this question will be that is C. Whenever you see the abnormal development of the apical parts, ठीक है, apical parts जिसको हम growing parts भी बोलते हैं, that is due to boron only. Dieback is due to deficiency of. Question number 13. Dieback is due to deficiency of. Yes, maybe. I think nobody will make a mistake for this question. Everybody knows this question. It's coming copper, and this question have been asked in the previous year also. Okay, it's copper. Yes. CD, you can remember it like compact disc, copper, and dieback. You will not confuse. Okay. So right answer for this question is copper only. Succulence in plant is due to excessive of. Okay, succulence in plant is due to excessive of. I think the word succulence is clear to everybody. The word succulence is clear to everybody. Succulence का मतलब होता है, ठीक है, too much vegetative growth. Succulence means too much vegetative growth, fleshy, too much vegetative growth. Yes, you have got it right, everybody. The answer for this question is nitrogen only. Vegetative growth की जब हम भी बात करते हैं, that is related to your nitrogen only. Succulent plant is due to your nitrogen only. Okay, so right answer for this question is A, nitrogen, right? Coming on to question number 15. Which of the following plant nutrient deficiency shows least visible symptoms? इनमें से कौन सा न्यूट्रिएंट है जिसके symptoms least visible होते हैं प्लांट में? Question number 15. Start answering. Question number 15. It's coming K, potassium. Pulkit is saying magnesium. Rahul is saying D, magnesium. Prasad is saying B. See, you now try to remember the answer for this question. You now try to remember that visible symptoms जो होते हैं, वो minimum जो होते हैं किसके लिए होते हैं? हमारे K के लिए होते हैं. It is N, P के जो primary हैं, उनमें से K जो है उसके symptoms सबसे कम visible होते हैं. The minimum symptom is visible in the plant is related to your potassium, that is K only, not Mg, not P, not N. The answer is K. N के symptoms बहुत जल्दी दिखते हैं, P के भी दिखते हैं, but potassium related जो symptoms होते हैं deficiencies and systems, those are not visible easily. So the right answer for this question will be C, that is K. Question number 16, important question. Weakening of straw in grain crops is due to deficiency of.
वीकनिंग ऑफ स्ट्रॉ इन ग्रेन क्रॉप्स, जो स्ट्रॉ होते हैं, ठीक है, राइस और पैडी वट एवर इट मे बी, ठीक, उनके स्ट्रॉ वीक हो जाते हैं, किसके चलते हैं? This question have been asked in the many agriculture based examinations, so you must remember this. Vinith is saying B, phosphorus. K, Raja is saying potassium. Shubham is saying phosphorus. No. Navneet is saying also no. See, the weakening of straw is due to your K. Weakening of straw is due to your K, that is potassium. Potassium से होता है, जो हमारे straw होते हैं ना, वो weak हो जाते हैं, किसके चलते हैं? पोटेशियम डिफिशियंसी के चलते। आपको ये याद रखना है। Coming on to question number 17, chlorosis and necrosis of leaf edges is due to chlorosis and necrosis. The key word for this is leaf edges. यहाँ पे necrosis नाइट्रोजन में हमने पढ़ा था, that necrosis is in the whole leaf, but here the necrosis in the leaf edges. But here necrosis in the leaf edges. K, okay, K. Navneet is saying K, Sandeep is saying C. K, okay, Pawan is saying K, potassium. Okay, everybody is getting it right. Whosoever is saying it as K, so that is right. आप याद रख लीजिए इस क्वेश्चन को, जब भी लीफ एजेस की बात हो तो नेक्रोसिस जो लीफ एजेस में होगा वो पोटेशियम के चलते ही होगा। कीवर्ड इज लीफ एजेस। Question number 18, uniform chlorosis is due to deficiency of uniform chlorosis. Keyword here is uniform chlorosis. Uniform chlorosis is due to deficiency of. Anand is saying S. iPhone is saying S. Very good, very good. Not nitrogen, not nitrogen. जब भी यूनिफॉर्म क्लोरोसिस की बात आती है या फिर होल लीफ या फिर होल प्लांट की बात आती है जहां पे क्लोरोसिस होता है, तो वहां पे आंसर आपका सल्फर होगा। यूनिफॉर्म क्लोरोसिस जो कीवर्ड है, दैट इज योर रिलेटेड टू सल्फर ओनली। तो राइट आंसर इज शुभम, योर राइट, द आंसर इज सल्फर। Reddish color leaves in crucifers is due to deficiency of. Reddish color leaves in crucifers is due to deficiency of. Iron, phosphorus, iron, phosphorus maximum is saying. Prasad is saying D. Deepa is saying phosphorus. Anybody else with a different option? B, phosphorus. C. Here, don't get confused with the word reddish here, as I think you are relating with that purple coloration and maximum of you are, that's why giving the answer phosphorus. See, एक आप चीज याद रखिए, you try to remember one thing, that whenever you see the deficiency system in crucifers, crucifers are group of plant, okay, crucifers are group of plant like mustard. In this type of plant, whenever you see deficiency system, that crucifers में जब भी deficiency system दिखे तो ये होगा आपका सल्फर के ही। 90% केसेस दिस इज ड्यू टू सल्फर ओनली। सो क्रूसिफर वर्ड दिख जाए तो आप समझ जाना कि आंसर सल्फर से ही रिलेटेड होगा, ठीक है। तो हियर आंसर इज सल्फर ओनली, ठीक है। मस्टर्ड में अगर सल्फर अगर आपको सॉल्व में नहीं होता तो मस्टर्ड का ऑयल कंटेंट भी कम हो जाता है, क्योंकि मस्टर्ड एक क्रूसिफर है। तो क्रूसिफर से रिलेटेड जब भी आपको चीजें दिखे तो वहां पे आंसर मोस्टली सल्फर होते हैं, ठीक है। यू कैन रिमेंबर दिस। Yeah, question number 20. Flattening of cup-shaped leaves in crucifer is due to deficiency of. Flattening of cup-shaped leaves. Please answer the question. Flattening of cup-shaped leaves in crucifers is due to. Sulfur. Navneet, Prasad, Tej. Yes. जैसा कि मैंने आपको बताया, as I have told you, that's why I have given this question. Again, crucifer is coming.
सो क्रूसिफर में क्या होता है, ये सल्फर के चलती होगा. लाइक कैबेज, यू टेक द प्लांट एज कैबेज, द कैबेज हैज cup shaped leaves. Okay, that leaf will become flat due to deficiency of what, sulfur only. Cabbage is also a cruciferous plant only. Question number 21. Wilted curl leaves with water soaked stem को petiole भी आप बोल सकते हैं, is due to deficiency of. Question number 21. Arpit is saying molybdenum. Anybody else with a different answer? Okay, boron, molybdenum. Okay, I will come back to this question. Because next question I will explain, then you will be able to get the answer of this question also. Question number 22. Bronzing in rice is associated with toxicity of. Bronzing of rice, okay, is associated with toxicity of. Iron. Pulkit is saying iron. Maximum Shubham is saying iron. Okay, it is a very important question. Bronzing is related to, it is a very important question. Whenever you see the word bronzing, you mark the answer as iron only. Okay, bronzing is due to toxicity of iron only, and the concentration of that is 300 ppm. And this problem is mainly seen as rice. You must also remember this problem is mainly seen as rice. Okay, and the concentration of iron for this toxicity is 300 ppm. Peat and muck soil are deficient in which nutrient? Peat and muck soil are deficient in which nutrient? Peat and muck soil means जहां पे marshy conditions में जो soil available होते हैं. Soham is saying copper. Puni is saying copper. Okay, only two answers. Mn. See, इसको आप याद रखिए. You try to remember this question. Peat and muck soil are deficient in copper only. Peat and muck soil are deficient in copper only. Okay, MUC के है, इसको आप उल्टा कर लो, copper आ जाएगा. CU ऐसे आप कोड से याद रख सकते हो. You will not get mixed up in the examination. Okay, CU is copper. So right answer for this question is copper. Nutrient is active component of nitrogenase enzyme and helps in nitrogen fixation. Very important question. Nutrient is active component of nitrogenase enzyme. एक nitrogenase नाम का enzyme होता है जो कि nitrogen fixation में help करता है. It is related to. So हम okay, C, okay, right. The answer is right. जब भी आपको ये इस enzyme का नाम दिख जाए, क्योंकि ये बहुत ही important enzyme है related to nitrogen fixation, जिसके चलते सॉइल में, ठीक है, नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ जाती है. तो राइट आंसर फॉर दिस इज molybdenum only. राइट, द आंसर फॉर दिस molybdenum. कमिंग ऑन टू द लास्ट क्वेश्चन, और इससे मैं उस क्वेश्चन को भी रिलेट करूंगा दैट वी हैव लेफ्ट अर्लियर. लॉस ऑफ टर्जिडिटी एंड पार्शियल विल्टिंग इज ड्यू टू डेफिशिएंसी ऑफ. very easy question. 25. Only 2 minutes are left, so you can answer it fast. क्लोरीन. जब भी टर्जिडिटी की बात आएगी तो वहां पे आपका आंसर क्लोरीन होगा. टर्जिडिटी एंड पार्शियल विल्टिंग इज ड्यू टू क्लोरीन ओनली. व्हेन इट इज सेइंग राइट, इट्स क्लोरीन ओनली. नाउ जो क्वेश्चन को हमने छोड़ा था अभी, ठीक है, यहाँ पे था आपका ये विल्टेड कर्ल लीव्स. यहाँ पे भी सोक्ड कंडीशन है और वहां पे भी था. दैट्स व्हाई आई हैव लेफ्ट दिस क्वेश्चन. सो डोंट कंफ्यूज in between these two questions. Whenever we are talking about soaked condition of stem, okay, whenever we are talking about soaked condition of stem and wilted curl leaves, so answer in that case will be B, that is boron. यहाँ पे आंसर आपका बोरोन होगा. बट अगर हम यहाँ पे बात करें in this question,
लॉस ऑफ टर्जिडिटी, यहाँ पे टर्जिडिटी लॉस हो रहा है आपका, ठीक है, किसके चलते हो रहा है, क्लोरीन के चलते हैं, बट यहाँ पे देखिए टर्जिडिटी बढ़ जा रही है आपकी, टर्जिडिटी इंक्रीजेस, वाटर यहाँ पे सोक कर लिया जा रहा है. सो राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन नंबर 21 विल बी व्हाट योर बोरोन, एंड क्वेश्चन नंबर 25 इज क्लोरीन. ओके, सो दैट्स ऑल माय डियर फ्रेंड्स फॉर टुडेज सेशन. प्लांट न्यूट्रिएंट डिफिशिएंसी को हम, ठीक है, आगे भी और 2 सेशंस में डिस्कस करेंगे, मोर 2 सेशंस फॉर दिस प्लांट न्यूट्रिशन डिफिशिएंसी सिम्टम्स. ओके, सो आज के लिए इतना ही. थैंक यू माय डियर फ्रेंड्स.